Tibona mano mwanju muri Ndizi TV andonzi asovere then andene mambiengie karutwekera somuro beri Ensakia uyu korosera litukuria ucyakira kinseje ko kinsezo cyabona mambia twasemeruna kwabukire buya usembono dete kuboke ndinayo so aseke bawo kyao mayobono taraso aseke bawo kyao ekintu kyabento kwalene somuro beri yo cyaka monentura manyanga kinsege ndredense yito ya Kenya gosensengima alenda de korekana imenaisiko ya Gusii ntoro jimbura ndete utwasorongo rwa Gusii anne katute gukora umwaka na mbango metenga kiende matuka maiga nigo murakeru kabiri gusoka cyakira ngeri kemerongeberi na isano iga murakenu kabiri asema matuka maiga konde bano twarona lire lionjole iri mbrane ndete utwasorongo rwa Gusii igere ebisi binene igere rengete binango gukora turo mwaka nebisyo nantugoro mwaka nebisyo gandonse soberto mwajumuria na kwarende sumuru biri Ensakia litukune Alhamisi kitariki nemerongebere na isato umwaka mutiyino yikomi na kabere umwaka n'igibere nemerongebere nibere katugerde matuko habere tokore umwaka oyoiga bugirwe nemerongebere nibere ndetwariganiye umwaka oyirubere nemerongebere na isato gone hose merikwa na kwabokirbiye karocha otsagete go swaseke bawo kyao anekero bari bakwenda se giro daraja 2 nimetera mwabokire ni murasenjira yoko enda se gire yo osembono kuyari ni kurwase inyumba yawo nimetabande ni gombare aserusa aborokia na baraserusa borokiwa ni baraserusa kera kugora giskuru mutinyu mutangani umwaka woje tariki yange merongebere na isato gochibosiabo gofone karo muri kagwo nyotukireli bari bano bari ne somuro biri Ensakia mwaja kamona intwe nande mwakora amona intwe mbona mbudamgo de nomoro biri no ro korosera litukuriao kwa manyana ngakyo chaka litukugiria chaka na kirira achikoera mbona butamba tena litukuri likorekana maambia muminjo nimi tangana mosera ibu uboigona enyoni ya maambia nere konyora omosi nero yanyarage go sasiro senyarage go beka muno na kore ne sinjira ya bene asemambia boniga obena intukurubona oika omwaire na manga to akwara ne litukura lero nigera be marathon ya kasemambia boni kyara bageni beito mbaroro misibutambu to kwanda lichiko Moigo fiki ondeli ngoso ara se studio ara to tebina miro beriki abegetenere asense meria ya gukora to tebia asanene ekero atairete kero kyo bogumende base county kiskure ne miro beneri agenda ta kobeka aneka to na kwana igoro ya mangana innovation and technology ngo jara se studio egikora gange jinse komi nenu suga seka goso igan to gendre go to tena lero ni gere marathon akaigo gono to anje to mnyoka nae marathon yeyo ende tuske gochibosega to kura omwaka kwa mpango igo na kore na sinjira ya bene chusho utanere producer itasemambia boniga njiriane Brighton Makoli Biamano na Njeriane Nsara Nyarangi ontita Alhamisi enyansu Alhamisi emambia chinga kitwekire ase studio egere tokorosere tokumanye aliogwenerete kumanya senchira yoboikira nukigima uno mintata ebere tukeri nigo toliro berete ase marathon nigo totete tokoro mwaka in style tokoro mwaka tomanyete amange aliagendete gukoreka aliogendete kumanya kimagenderero kikatiba kisheria onsipi ndero lituko lia Alhamisi gomugani to motangani kigima ngoikare ase studio Madam Vicky Onderi oyoboli tekero kyobo women rep ase county ya Kisii asoba choli bwaerte kolende tanyora kura chisa ine ngochale gaiga basanga no yominta mange na magendero na manga gendete gukorera bamenyi be county ya Kisii amagendera manene ayogo chago totebya ekere guchokora chinsa 12 nenusu nyasa kara mwanchire aike ase studio waiga kere kuraga ensa eyamone nusu na inche ngochande na wakili George Mo tumanya mange mono igoro yoboteneneri noburai ekara bano togokoro mwako yogo 2022 tumanyenga wono nonye next year 2023 amangana yoburai noboteneneri na rotoganetie egere tonyora magenderero buna bakenya buna abagusii kolenda aseba bana ntokugusika raisiko morobelio robuno ole botambe goika tumanyenga ningo tolenere asumurubulio bono mambia mashabiki aito kwa team diaspora, team apanakosa, team following na team silent followers wose team chini ya maji walimo kugendera kubwati umurubulio botambe muligo toma SMS lakini na ole chikoni aboko na korosiro ngoli go tagarete Ndizi TV ole bya ole lishabiki reito liegenwa totomere ujumbe wetara senchira ya mitandao Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube egero tubwati asenchira yo boikera na SMS number nerega bo ase TV yao totomere go chagaiga egero tosome
bene chi personal Facebook account abako onyoro mna Sara Ontita onyoro yo mintu mna Brighton Makoli twakobolira linga nkai otobwatete korwa na bali mwasokero cha sekibago asenge nchomo Gusii botambe Brighton yateba mugusine gatinginye kingaini awezi kaa kwa nyumba bure wikasoke akoromokia anyore gento abana bakulia egento abantu be amate yabo bakulia igo bana mangale ntuchukunira kasa magazeti maganita taracha kulenda alia sago chikuikera abona otogo chiko tigera asenchira yobo ikirano kegima. Good morning Felistas Nyanchama. Andonsi asori baba good morning na ende mbia mono botamba soko bali shabik Keston Chari akorajisa machamu amuriango good morning Eric Baraza mbia mono sana asoko nda kubwati morobule na John Baraza korachinsa mocha isecha yabo atika amwensi asumule yabo masi tuwabaga neiria maya chinge kechiga chabona mambia n'abantu bonsi baisecha itibo boys tibo girls insalia tuwabaga neiria maya chinga kibine chiga lishabikire ito munyakirogo ito Kennedy Mirieri, good morning. David Kimori, hello. Andonsi asumole yabo Labano Nami, yabo Dennis Matundura, ayuna mashabiki wa team diaspora mbiyatole na ndi tuikire gase studio tobaro sereri tukole na senchira yobwagali. Hiyo monyo muri natwagate ibono na ile libale bene to SMS uja studio kadode na litukole rere marathon kadode mate rero na mambia Ensakia ngwerere asomwako yo ikera Jumamosi na Jumapili ndori gutwara Ensakia igone tubwate rero na litukole the last the second last day asomro Ensakia asomwako yirwe ne 22 kera tonya mwaka turkwana kujimana kana otina ensa ekoenda clockwise ensa kwenda clockwise igobono ebinto biasarekire embia mono morning DCTV o yo Moses Vini from Kyoge amasabe kyonsi ritko ligia nande baso ime ya Ndizi TV ne rubonso mosi sintenya boka otena bwakiribya wanandizi wote engoba kwansa na Brighton imambiengia ndio jimbia mogo saseri tenya saba konya soko boka na goto rosera ritko o yon Cynthia otena mbia mono asemambi ya boniga Faith Mokaya nasema ya kwamba sibandugi nimeamuka na mbaligereti enjerengia kabisa bana baminto bana mogotorosera litko mbiyamano Lydia Kelly yon Faith mbiyamano Kelly Esther group basinya boterere amolioka na mamu mwabo Mary Nyarangi baote bakondani kama kawaida hajang aote ano alimi yumrobeli asemambi ya aboniga molini anas kurinse mojiri cha gesima aote na bwakiribya ni kondani kama kawaida ore Kenyansa Joseph nera de abano alime yumrobelio asemambi yabone ena utumaje SMS no udrase nambira siskine yurabu otenga kimo andrede gotwara litukuli ngakimo jakire litukuli no nane ngosemere tutwara litukuli ligia litukuli Alhamisi bia mono sane kiongozi Savanayo Onseria goteba koroliana abo nchari agoteba mark me present Bishop Abraham Birundu korwa borangi Kenyambi agoteba Niko Tiunde mpaka Omoelio Rispa Omare agoteba tuko pamoja hadi mwisho. Asante sana Rebecca Nginabanto na ayogoteba nolime asumrobulia senchira yobo ikiranu kigima na bali bonse mugotolikira korwa chinse mocha WhatsApp Facebook and Ndizi TV News digital ndoche onserio boy goso irororo agoteba mark me present na bali na Simeon Atuti mashabiki mwensi asemwabeta gendra gotome ujumbe ino egere tomanyanga ntuli ntutwe kagiga studio tukulia Alhamisi chinga kitokoro berretie amange amaya kigima Jessica Gesare George no alimi yumrobera na bwakiribuye Priscom Nyanjama anasema ya kwamba sibanduki nimeamuka na Ndizi TV na tamba na otore imechara dimose anasema ya kwamba konazi Andawe anatarigo sukambaka umweli bumanyi Ben ni moroja senjera ya bena otana no alimi yumrobelio tikato endreko tumaki semestino asenza mitandao Facebook Ndizi TV News digital nasema ya YouTube na otonya Ndizi TV News onya chinga to tweet @Ndizi TV News bia mano mwanchu murigere bono tumetina atokora edo wosiomia sensa meri student to kwirna dozo samsema ya magaseti karatuka jento mogeni tukawika alitora apotora sema ya magaseti konde tureka sensa meri ya studio aseda yake ya mayo tumai kwirna tumagaswa sama magaseti odenali aeroberta siritko ya lero
Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii nigo bono yakire kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asoro gonkor Bw'Ogusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News Ubwansu Bw'Omugusii. Tuwa timurubrio bwo tambuko mwaka bunenyinchere tokumya omabogani usindizi villa uyo gutoka embassy county ya Kisii ni gukwariganirie omuyigomo nene kigima bwo gutambuko mwaka chitariki 30 neyemo goikache ababugia chingero Wales Wanyika na bwo baragokia bageni goikache yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe. Boigo abasekia ba mukisii na Mitch Nova Kalinyumba DJ Nomis na DJ Young Rich na vuba karaseke nanda tori guakanira besende yonsi incho tutambo kumwaka vuna chipa zenga na vugo bukiripa gali yao genkyo asugu wa Kisimi asenamba enotisano naibire kianda isano nemo isato isano na iseto isano naibire maragatato isano nemo Cindy's Villa nigego tokichiro ya embassy asibara ya Kisii Oyugis Cindy's Villa home of entertainment. Nkori yule nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chanda nonya ikiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kigitambe no bale ime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A gusoba kiresimi asenamba enotisano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyorageli utagete Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Mwana wanu mwanju mulekana ndatutu bwati asimambi yaboneka tuirane kula sensemeli studio gato kwire ya masa magasiti tukira lero ndutara ikyo nigo tokumanyibuna gosomo dromo nene nigo bwata so tukukira lera sensemeli ya masosa ni yotoka sensemeli ya enjiririo kwano wisa sinsemo chanya ngongo tote buna alia sangena se basi ya litukire ya modern coast yanya tekiko turunga na nsabuga ibibanda na birembia bwatu modera sobotuko bwalera se binte binge bia iya tamani ebinte binge itochikomanye karobo chiko kibono togotebire kiri muleno bwato motindi asensemeli ya masosa asensemeli igarangena makutano mataliga masosa abuno akorokwa abuno ebibanda byanya bigose chinyomba byanya chiko bwatu modera sobotuko bokera lero
Togoteba pole sana kurinde ntumanya asubuime balikibaito mono Josephat Alhamisi kore ngyo ikirasa yo egera chigotumanya senchira yo bwikiranu kigima na inde yo mto Brighton mbaro batumire ujumbe cyabo bagotebanga wako ndani ya mpango akorwa Deno Moturi Omare agoteba tuned in from Nairobi Imara Daima Thomas Isaboke nera agoteba kora Dagoret South Waidaka stage niko tuned kama kawaida. Let me wish my family members Jacqueline Machoka kora Kisii School, Gladwell Flavia Kerubo a happy Thursday morning. Agoteba ngende tukulire kegima Sante Ricky Baraza agoteba good morning, you are silver shining this morning. Momesete ya Sante, be blessed and have a lovely day. Ashley Ademola nera agoteba bwakire bya team Ensakia. It is another morning or it's another day that God has made. We thank him greatly. Na go kiregoswa somorobelio mu ya Ensakia nyego kiebu na botambe. My shout out goes to my able producer Joshua Uta Sara na Brighton tuchakeli tuko na Nyasai. Asante kigima asibali mwendete kulika chi ujumbe bono mambia bayigo nindoche bali bagotuma aboyigo bali kirego chagaiga ase studio wetera Sara Untita Rispa Umare ndoche nganere kuro Nyamataro agoteba niko tuned in. Asante umwane nyanya kurogembo seito Mark present agoteba noali mikegima Eric Baraza agoteba I'm right there with you Hejian Kenya oyuno musani to kura sorongora Gusii agoteba niko ndani sana salimia Brighton mkopoa. Asante. Asante sana. Twende ya masemo ya samakasiti tukore krompate gazeti ya The Standard. Na nchini krompate gazeti ya The Daily Nation. The Standard lingana linene lira buno muraiwa umubasi miolo moja wani Kenya Raila Odinga ochorira abu wanakerekerote abuna ngakina nyadega kuruji demand gosoko ganiuko ya aneka dojigo so mwaka ujirwe ne meronge were nesu tukolengana no muri gazeti ni wanatete na Laila lays down fresh demands ino murayo ini gobona ndabekire ji demand gosabu kubori amaganio ande amaya was fresh kolengana no muri gazeti na muri ketebuna Raila karago reflect amangana yechukura usekara guri amangana yechukura korekano mwako oyo niga gendete gote abuna nigo atageta monchorero abasense meri yobwa kichukura oditie korwe na ekere referendum gochigo korwa so mwako goja erinde bintu byari bikoruna mbire biye kolengana nere boigo niga mochiri ekigambere kenene gya Supreme Court amo na Electoral Commission yani byombe birude ne chikura buna mbia korete buba so bochoryo bonne bo mwako oyo iga obwirete buna tanyora getari go taira chikurejo korangane ni gate abuna ni gata geta monchorori habe asichinsemecho nechi institutions yejigo sebyombe bibe ebiwe korega siabo bene yunarara sebechi ntangani ekerotu jigo yarira sebechi ya tano tutoka hira mwangasa nere namurekeirega igabuna ngakyaenda takuegerera asitukuria kabere asege ikarokeri kia special sitting ya baseneta abanda kumurikira na kurigereria amangana amurengete karanyateka goba imbijiro sega gwa korusu kwa bisi naba MC be county ya Meru boiga sebeche nemirgede inaki igoro ya abo obsagete baba nyanyimbo ngakibanyara bago kina bwango ekaranoje naba murigede Chafet Kohome oyore Inspector General of Police amurigede buna omwako 2022 no webi ebisugo cyasale abo obsambale banyara bakwewe birogo banyara bago kina bwango chilangi gose chicheo ase ensemeri yensemo yobo nyanyimba yunaro jamurekera sebeche ntangane The Standard kone nichikegara uchime ngodebi amangi mbia mano yo mto Brighton ne gazeti ya The Daily Nation voiga ne irobo litoigoro yengana yo muraibu kema kya ODM Raila Odinga abu asebono mulikibe gazeti agotabanga Raila in fresh push to revive BBI reforms. Raila Odinga kolengana na enkwana yemo akora negetaseni yake moimense ya Kenya nigagotebanga abaraiba bobo mubo wose team ya Azimio la Umoja One Kenya nigera chikubikimero bili boikerano na go introduce BBI eyuera be participatory na endera abengale asaba Kenya bonsi nigatebire nigo agochiako enekia buna nganejo yasukumirwe na endenya ariko bakia okora mirima sense ya Kenya sengejo nigebwata maganyo ende nigebwate amatarajio y'aba Kenya
ase nchira y'obwikiranu kigima ayonto chiko yasoma ase page ya 5 na 2 abo asarengete bagocha kubwaterana no murayo mukoro bwense Uhuru Kenyatta asoko revive engana ya BBI boiga ngane irobolitone linga Uhuru appointees lose lucrative jobs korengana ne regime ya Kenya Kwanza nigo abaraia bangi bali balenga ase serikali nkoro ya Jubilee gose muraibu enso mukoro Uhuru Kenyatta bagendrete bono osiria ebirogo byabo ao gati yabali banyariko bakoba replaced wikabono iga Francis Mudaura oyolengo munyakerogo bwekyombekie gosangiririe bango aiga Kenya Vivian Yeda oyolengo munyakerogo ase ensemo ya Kenya Power Lewis Nguyai oyolengo munyakerogo bwekyombekia NHIF Rita Akude oyolengo munyakerogo bwekyombekia Kenya Pipeline Company na David Ngugi oyolenge omunyakerogo asamangana National Council for Population and Development. Waigo abare next wasibara target mbali vale the diplomats bago serve Kenya ase chinse au wose chi ambassador. Ayuna arairobulito ase gazeti yoba Dr. William Ruto otebirenga nabwatu murubiri umwikiranu bugo chakobukia economy ense ya Kenya egere kole mirimo boronge kolenga nero murubiri abwata no libugo chakutuguterare amangana arengi gokoreka ase serikali enkoro yariko ire chibesa chinyinge ase chi project gete abo ase kolenga na Dr. Ruto atebire chi project chiri chiko ire chibesa chinyinge ende chitali go chichaera bwango ngochale gotuguterare nabo igo muri kibegazeti na muri kirete igoro yo mu governor bwe county ya Meru embattled governor nigo bono aliko mochia ba MCA be county assembly ya Meru una nigo batagete bakwanirwe they wanted to be talked to tachikomanyana kiba tageta se page ya 5 na limo nyorali tukoli igoro nekiranete ase committee yo sentunde ya kabere abayiga magana mayo mto Brighton no manchu moligereria nelinga M-Pesa charges bono nigo chiabere slashed amo sasa ba Kenya chinga kibono amana ba onchurire chinga ki company ya Safaricom yego chiko review amangana ya pay bill fees amona mangana ya charges yani mno gutoma yona mangana maya kigima nara yondo chairo bolito kigima ase gazeti ya The Daily Nation bono mambia kulinde ngoso atolime torora mange kadoska bostika sebechi ya gatatu gazeti ya The Standard ile muriketena ngaki umusajo yomo oyuganeti batigane n'umuriyoye wibamnyira se myaka 5 nibere nakibona nyarito wakwa kurwase kambero nekrate tabuna okomenya ne myaka 5 nibere utarakana muswati ogosomuriyo imomedenere dawali igotali nyomo korende omukorengana na omo charge Molin Odero High Court Church ni gona nyatga dismiss na tena ya matukaya ose myaka 5 nibere mwabere nere inchi ere niga kunyiruka buna nigo yarenge nyuomo bono musajo ikerate de divorce osebatikane no muriyoe yarakana echachero tena ya matuka yuna mange ibona bebwekene na nenyuomo musajo yera kwambere na tena ya njetinga kanati nibo nande etwamete tu akinere ekoti ya tena ya eyo nenyuomo nabugwe somerayo amo na mange sebeje bago ya gatatu nemurigete naki familia ya Mukurwasi County Nairobi kone kare kuboria serikali yeswana nigati na gukwanira igoro ya umurendio yomo operation wanda uyo nyarde kago siro bogima bwaya sinje tamanyikaneti anene karanyarde kago saganwa na mobo sina banta banga sensemeli ya Nairobi sensemo ya Kinmani eni gono batakire bamanyena ingikirete omwana obo gosiri obogima bwabo ase litko lia accident semeyo ase beji yakana nige morigete na kinema ngakibono yabekire miroberiyo gochikwena kina ngakigo chigokoro mojando bwabali bakwaga jambara bare ne chindo jande na se county ya Nairobi gose bakwaga sare tatakeri kwagacha ayuni gara se beji yakane ne gaseti ya The Standard ase beji ata no mekro minyogate nige morigete na ngakibono kawira agote abunere ni gari innocent era tabwatma mojando onzi asense meli yokorosu gobisi kurunaba musie asense meli ya county ya Meru nigegerete tukoligoro ekero ekere committee eri ya bene egochi korigereria manganaye gose chikuru ingiyo chikwendera aditukoria ngiye kere chikuru efeti yaye konde kawira naba wakiri ba nigegerete mono asense meli yesenet uya kigima
ase page ya kabere ne mulikirete na tuarra ko ase page ntangani igoro ya Safaricom charges koira ni wanse oseko ba slashed kolengana no mulikibe gazeti nigagotebanga ndobense gocha wakana ochakere mia ya mpaka chimia isano wetrase bible nigobona gocha kona jo shilingi inyachioka abo asicharinge 23 ando morobiro yo nigo gochaka okole mirimo bene lituko lya Jumapili boigo oyo gochigo transact gochakere mia yamo na gochanse tali gochigwa kana kende gionze usinige ko ba zero rates kolende asobora cyo wakana shilingi chimesa na weka shilingi libweyemo nigo bawo chikono shilingi kianda chioka koro shilingi 23 na bali bara transact gochakera chiribu 50 weka chiribu mia yamo na 50 nigo bawo chikono chwa mia yamo na 5 koro chimibere na 10 igona boko nyorororenga charges icho na kicha trimbo kire gocha katesi ye company ya Safaricom gocha sabateja babo ayonara mange asepeje akabere bege peje yakabere nelinga abalemi bali bagutuga chinsu cyabo kire ase chikeji gose cage to fish farmers nigo bono bakire no muchando bwa sara erigeretyange billion eyemo asengana batari ko nyara ko bakumanya ninke yemaga yechinsu gotoke metinyigete yairiro chimagega chianyara ko bachiko chengene na igoro ya mache ntwaligerita samagazeti amatuka magega ase ensemo ya Ogal Beach ase county ya Kisumu abwasabona serikali yaboliwe nganaki abalimi abo baguchigo chakadaende abange babo mbasiretie chi milioni chechinswe echibatugerete ase chikeje umugano yo nora senchira yobekirano ase page ya kabere boigo mwanchu mulire na radio ndoche arororo kolende ase county ya Lamu maega yege koreki abantu babere goitwa n'abantu bakagere ko bakorase kyombe kia Al-Shabaab wana nigo officials osabata nilikorase county yo batebire nigo bari maisone serikali tiri uchikorara chingaki ya deployiri gose yatumire abanyanyimbo kugendera kulinda asayo na kulinda abamenyi abo batamerete gocha soro sana oromo koliyende lietali rosano ro egere banyariko babakwirania obotoereru no bulindi ayo nairo bulitobo igo mto Brighton ase page ya gatatu kerobono mwanju muliri akwenyorera soma yo mona yanda mange asenchira yobikirano bya kabisa mwanju muliri to ndata kumurekera yara samagasite simambi yaboniga timete somogano itokire to tebuna kaweka tumaya korana kitosuka gochibosiro ndete turaendera sensemo ya magaseti chosho mogano itokana kaweka nabago tebina oikire kerongo sko bosia sebeji ya gatano moneri murikidena aba ekyombe ky'abarimu gose abarimu angechiri busato koro aba ange chimisato koro ase county Nyamira nigo bono ba gosere iri gogoswera gose ba petition ministry yegisemi anene ekaraba kare kobori na chibe asanjire ba tumegete gosiji arabansi batakere kwewe karoba korete chigosori ase chigosori asense ya Kenya koni ndo ikabono mbaraka no bese jikaraba kubonaga kingi bataraka no chibese ji chiaba kyagara nigo chiranga 3.7 million arawense batakere wakanwa ekaraba korete jigosoli asense yetu gosibara ite jigosoli asense yetu ya Kenya unigara se beji ya gatano no mepeji ya gatano kabere nige murikete na special sitting karokedi kya bene kya baseneta bari banyara bago chore kamati eri ekorigireri igoro yokoruzugo kwa yobisyo mugabana bwe county ya Meru kabira Mwankasa na kibone igo chikoru efeti yae gose okonaja kwa ya buritiko liangie karoba korawa na omunyakerubu bwe kamati yo bon arwale oyi bon karwale oyore yamo seneta bwe county ya Kakamega yina rarase bechi yo ya gatano na kabere bechi ya gatano na gatato ne yemurikete na kibon raira anyadega koboria magania maya ase ngakia debina audit nyarake okorwa ase jikura cyo mwaka oyo cyakoretwe umutienyi osidariki kyando mutinyo watano na gatatu korengane nyadana chikure cyo nchakorka daso bohene no bwasi oku atadebina ebiombe biribitene de chikura kegambero mitakere ko ba independent na kokorega siabo barabu bene unigara se beji ya agatano na gatatu bia mano yo mtu Brighton manchu murigereria
tigankwirwika ase page ya kane kurendekera togenderete igo naro nginyoiri akorokwa Eric Barazo nginyoiri ngarina niriri nigo likoro ku Boni Forest asaba menye korwa sege chichi gia panda nguo chinga kibona baumerana no mu nyanyimbo gusumuteneri bwa banyanyimbo elungata uyo bashwa nga mbabe ko bulendi bwebirengo obyeiguro byamano sana page ya kane muri keretengana ki abarai bali barenga se regime iyo murayo mukoro Uhuru Kenyatta bagenderete bono kuwa osimere megenderete kubaerera chinga kiyomuske Dr. William Ruto agenderete kuagacha na kubeka burunge enyumba yaye wose regime yaye abakonyororore amange gati abali nagasomera babeire replaced na bali kirenga bone target bali chi diplomats ase chinse chaisiko bege peja gatano omo prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigo agenderete ko kwana naba abantu kurwa segesa kukia baluya banyariko babago chamo na gukora imirimo na serikali egera banyore gitari na konyora magenderero amange kerobali ase serikali peje gatano narimo ni muri kerete igoro yumo governor Omeru nana kigete bosyo we committee ye Senate eliye komochunguza amo na mamocha bwatiranirie mapema ari tukuri igoro ntwaroche aba MCA mbaru etobo site osechi sababwe 50 no mona ivire chukumuganya mwangaza akwesiko kolenderi tukuri igoro mwangaza nigatebeta aba MCA abo nigo baganiti bakwanirwe naenda kolengana no mwakili Harrison Gatobu niga atebetenga kolengana no governor niga balinete chi ward development money agateba go ikebese yo ekwanirwe ase constitution naende katiba ebe amended mama yakonyora ebese yo akorangana kikyo keregati yebirenga biribi komuirira governor nyariko bakagwa kwa isiko ne peja gatano na kabire ni mulkerete igoro ya Raila Odinga na kiaga netego chakobo kya naende ngana ya BBI ochakero mwako moya wechirwibere na merongo ebere na isato chinga kepeje yubaige muri kerete na kyomuraiwe ense Dr. William Ruto aumerana n'abantu kurwase county ya Uasinigishu chinga kyarego sange Christmas asegetige chikosoli Eldoret Sports Club ali tukole Jumapili atebetenga Uhuru Kenyatta nigo antugutete ose Uhuru dumped me despite my loyalty but now nigo antegemete ose it depends on me eyone nkwana kurwa seruto gocha sabarai ba Rift Valley ebeji ya kiandika sete standard neri murikirde igoro yansemo yobunyanyimbo anenenga ki emurai bwense Dr. William Ruto asemiaka amatuka yemye ya monga kyanyara ka okora osenga kyanyara ka okora munjiro ya sensemeli yobunyanyimbo korenga no muri sete na murikete na ya murai bwense na ntirandete okolisaini kwa Inspector General former Inspector General Mutiambai ekarabana jate komo na kinoti karabanya de ba kolisaini yoninga sensemeli ya DCI korengana no muri sete na murikete ne karo yedete murai bwense na yedete chinga kicha chabene ko bachora bali barujutenenda ebiroge ebyo awa sensi yeto ya Kenya igo muri kwese tena muri kedebna abaige kyombegeri kia kerigia police unit special service unit nganya ko badi kanya ko badi disbanded ekero ya rekendebna franks ko njabe der build ya sensi ya Kenya igo bono muri kwese tena muri kedena arali atua kia ageto sense mo ya security karabo obisa awa banyara ba kwegwa amabaga buno Inspector General of Police Chabet Kome ekaranyara kago so sense mo yobotenelia sensemeli yobunyanyimbo na ara yomurikira sebechi ya kianda annekro amurikeda sensemo ya security boiga senseme yogo sase ebeje yone murikeda na ki abara ikurwa sensemeli ya kirio fale bono beso kina kubole serikali okoro mo chando bubo sagani ubu abeira se kasa matuka mange asenseme batebere buna bono ne chinga kichiri serikali tageriko bekemero beri kokoro mo chando yo limorioka elinda abantu bameta senseme imbaga ndra koba no buoba obo endeta koba ko sereri abande bakwira abande mbakwenda nonye na sechi skuru asebeje komi neri muregrede ndoro yaba wasiri ba serikali ya Kenya kwanza nenga kia bange
bari gukwana chingwana anagitare kwiwekana bia naba Kenya na kioro meme rware ko ba asense gosoro meme na kirware gwika rwatorobana asense meri yaba wasiri ibaba mo serikali ya Kenya kwanza muri gwesete na muri geta mange kando jachore to murai bwense ne parasara mawasiri ose bijeyo ya kirenekero murai bwense arenge ne kikao kyaba wasiri wana manga kwandre asebejeyo ya ikomi bia mono ase epeji ya gatano na gatatu ni mulkete kiombe ya Kenya Power Company na kia gose KPC on the spot over 500 million illegal penalty waiver for oil farms. Yen Kenya Pipeline Company, tali Kenya Power Company na kibenyo asa kongu mega yoko rusiororo gose yoko wave shilingi wetani ya chi milioni chi 100 kolengana neli chiko nigo likogania ekiombe ekyo kiagania ogwanjiro korwa somo waziri ntenenera igoro ya mangana yoko wave chi penalty charges chire wetani shilingi chilibu emiye mwika mu cabinet secretary uteneta mangana yo anyala ko baka approve amangana ye chi waiver chirego chakera 100 was 100 million wane kiombe kyo nigo kia kolete waiving agetabuletie omo waziri a waiver ya 500 million abakwa somero renga na kibono kera on the spot usikie nyolira sakong asoko genda mamincha neli chiko epeje komi nige mulikeretenga na kibono omokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua wona guchia komenya ase nyumba ya serikali iyo mokonyi bumurai bwense inyora omokonyi bumurai bwense nigo agutumika enyumba yaye official residence yuamenyete kulinde guchakira umwaka ogocha Gachagua no murugyo ye ni amate aye bono nigo bagucha komenya enyumba ya serikali elio mokonyi bumurai bwense akomenya nige ebwate chieka 10 ekero bono egocha koira omwaka ne ebango gosomorwe bango shilingi chi milioni chi 400 asogocha ko maintain enyumba ye bwate the main two master bedroom ebwate bitan chirumu isato chiaba nebwate a guest wing nebwate a 4 bedroom caretaker house nebwate office block nebwate boardroom lounge nebwate samangana a media equipped media center asiba kora ruba ukwana nabalikia mangana nebwate a guest house and staff's quarters nebwate binte bingo mwanchumuligereria nebwate gym nebwate swimming pool nebwate kirigento uguchakira umwaka ugocho mukonyi umurai bwense Rigathi Gachagua murugyo ye Dorcas Rigathi no bagucha komenya enyumba ya serikali yo mukonyi bumurai bwense ibona nere serikali dento kwa sasa mirire studio tumayanga yomugani witekire na taraika tumayagwira na toendera sasa mu magaseti asentu nende ya kabere tiga toenda sense mu ende ya studio mwanchu muligeria tumanye kwirana Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mchungaji Murwabe Peter pamoja na kanisa la Embassy Chapel mjini Kisii wanawaalika katika ibada na tamasha la shukrani katika uwanja wa Kisii Primary tarehe 31 Disemba mwaka huu. Tamasha hili litaanza saa 2 kamili asubuhi na baadaye kutakuwa na kesha ya kukaribisha mwaka mpya. Mungu akaniambia ukienda kwenye uwanja ambia watu wangu nimewapatia one more year for productivity. Kutatokea muujiza. Utabarikiwa na nyimbo kutoka kwa waimbaji mashuhuri wa muziki wa injili kama vile Solomon Mkubwa. Wanadamu hawatakusaidia na kitu. Yes. Dr. Mbuvi. Nguvu za giza zimeshindwa. Douglas Otiso. Sara Magesa. Yesu kawaambia wanafunzi wake. Pensila Mora. Mary Kerubo. Samin Tabo. Sami Baraka.
Tony Amsala, Isaac Nyaboki, Jocelyn Nyasarura. Embassy Praise Team na waimbaji wengine zaidi. Hii itakuwa ni nafasi ya kipekee ya kutoa shukrani na hata kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Njoo na ujumuike nasi tunapopokea na kumshukuru Bwana kwa hali zote. Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii Nebwate birenku vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bokoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebali yabagotumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asinyagetari yabo ya Ram Hospital iyuera ngene kigambirukia Kisii low codes Gusii bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing Gusii kubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omuligereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreli bwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa lisangwa liririo mire na litali korolekana buya onye bwanchete gonchuri yetuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na iseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yuboroso egotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ebirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigo bale asagia abwatobo toereru bwogosomera aborokia nigo baisaine riba gari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigo babwata mabaga asebirasi au ayerera onyoleru mwana ulibaga asiskuru iryo irianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho
mbabwate gari yeskuru eye okonya sobo sombi bwango batalire nsemu ya nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa ase baraya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School yakini die bienko biejisemi Ndizi TV Ubwansu Gusii. Bono mwanju muri Ndizi TV karondeza kubati muruberio oyo Ensakia bono mambia karoto ende kanture ne kurwa sensamire ndi studio organizare ka studio kunda tara ikanto gotena ni otoko endera mpaka karara ikikago ikanto mwadi bagata igeti na butoko manangi kyara taiki kyara ensomete romete na boko boga na bukara ba Kongo semero beriende yanyara geko mobwata kanon kora ira sensemo SMS ndojega morning sar na Brighton koronyangongo junction bwa kirebia oyo oyin Sophie Motanga then getting loud and clear asemambi yaboniga sahenele anyora from Bogita siku njema kwa Hilda Liulo Meren Hilda Jeremia Ururu Samuel Anthony Sakanyaronge Mr. Manyardani Ribosire na batuare imambia engia Davin wa Kioge wa Mgote wa Giro Nyabinmwa Iruma na wana Iruma wote na watakia siku njema and bandera koba ime ya Ndizi TV nero bwansu bomba kusika ngana kulira sense meye nyende ye mitandao wetera so mtandao ne bwesimi nindojiga baba Neli Lemon kurwa njenga Nairobi Neli sase Dorcas gerubo mamu mwabo an ogese abana Neli na Lemon awadiana nobale ime Edwin Machabe kurwa chipngombe motrimes skimu borabu bwa kire buya engineer Caleb awadiana kurujinsa majenya ntrago akondani kama kawaida Joshua Loli kuromo chengo kiwanda tuned in no ale amo 90 Bia mono sana a job ondieki goteba Nicolockt from Mtwapa Mombasa morning we are together Edwin Ratema goteba nagende ko urigiriria emsurengi ya kurobo nchali bo mwanja goteba pamoja Isaac Azakayo goteba good morning tuned in from Bumacho gebwa chache Sengera Liancho watching you live with my beloved wife Judy na bana ba Emmanuel na Samuel mbali kumweba mamu mwabukuru kwa Stella Zakayo agoteba wako pamoja tuko pamoja hadi mwisho Kesto Nchari ilishabikireito na agenda tukubwati murubilio amo 90 abalirende bakolika wetera asensemo ya Facebook ndo chenga nara igakuru kwa Rispa Umare asante sana Millicent Mayakane agoteba akondani Magi kutoke Nduma agoteba tuko pamoja show iko sawa mko jonjo mnashine maze Ndizi TV mko poa na ni station yetu mwigo bagetutu ni metono limekora chinsemo cha gekano bagetutu wa masaba mbi mano mwanju muriri kigenda gutuma SMS ya wethera sinambira seskini yora ubwo genda gutubwata sen mitandao ose online platforms ya sensemo ya Ndizi TV News Digital inasema ya Facebook boya sensemo ya YouTube na wadonyana Ndizi TV News to ina sensemo ya magazeti karomba de gazeti ya The Standard na inchi gazeti ne ya The Daily Nation ekaroto uskabo sio singo ikase bechi ya 10 ne limurikite na ngakebara ikoro sensemo ya Western elected leaders bakarikote abuna serikali ya Kenya Kwanza ni kariko baombia na ndinigo ya batigire siko anene karo ekarikoena na mabaga yeme iremo bakorawa na bara na mbunge kurwaseka nsema ya Kakamega Busia Bungoma na Vihiga ne wana batene serikali ya Kenya Kwanza ntakiri ko baligereria na ko ba ebirogo au as serikali iyo endo bokorere bunyale boko genderera ayini gara sebeji ya 10 beji 12 10 na yamoni yemuregerete igoro ya Musalia Mudavadi oyore chief cabinet secretary prime cabinet secretary karo amurikire buna ase miaka menga nyaraga ko basobo kendu asensema ya siasa konde ni gaja ne comeback karobono ale wasiri omonene asense ya Kenya boiga sebeje 12 nere mugade naki familia yamo
family ni amate yumu liki orunyara kago siri obogima bwaye Journalist Moses Onsumoro engaki bakare komotogi na gomokwana buya anene karode abuna nigalengo montomuya ande nigalenge omuya asobokorari bwaye kerono bakare kobori buna mpatagete bamanye osebamanye obwene bw'umuriki oyo ngakianyarde kago siri obogima bwaye unigara sebechi 12 gaseti ni ya testanda bia mono kegimani ndoche oyo minto Joseph Okongo mukogoti awatabani ndani with my beloved wife Mariam asante oyo minto Joseph Okongo bonkogoti oyo kole tumurubuli obwemi sakera litikolia Jumapili ochakira chinsa 11 kuika chinsa osensemo yabo tukombia mona soko gendera kubwatia umurubulio asepeje 12 omo Raibwense Dr. William Ruto bono nigaga netie oboteneri bwechi county kumubwate siana kumusira elyo kwaeneke buno morobelyo bwa housing plan oikiranire asenchera yobikirano kolengana no Raibwense nigagoteba chi project chi tayare chabere advertised asamangana a development on government land across the country ose chi project ri araliwe asamarimo ya serikali asense ya Kenya ngima chi project emerongo 5 no mona kianda 69 project echichira chiko yield korose chi unit 100,000 units igo obulje boteneri bwechi county asamarimo ya serikali ale kumubwatesia na kweneke bunango ikirane bale ndoto yo korosia nge chinyumba 250,000 per year kolengana nekirenga ya Dr. Ruto wege peje 12 ni molkeretengana ki City Hall millionaires na ki junior workers wagendrete swimming on high salaries na mali osobotenenku botali asebirengo byabo kolengana no mugavana Nairobi Johnson Sakaja nigaganite kwabusa chikatel bali bakonyora mali atali asenchira yobekera no asomubwikano omokoli meremo oyomo ase county ya Nairobi ase lietando chibaligete igaiga nigakolia chilingi chiri bwemerongo 5 na isano kero motienyi kolende kolengana kyombekeli kyo gotuka mangana yobokurumi EACC niko kegoteba omonto yokolia 55,000 per month nigabwate amali ale worth 100 million noyo mwabonere okolia 53,685 nere nigabwate amali ale 40 million wono na kimu governor Johnson Sakaja tabirenga mangana ichi cartel kwenyorera mali asenchiretali yobwikirano ngobwatera nabali nebyombe biribyo kurwania mangana esegi yobokurumi bamanyenga chibesechi ngaki oguchinyora ekerokulia bese nkake kubwata mali chibesa chinyinge ayo nararase peji 12 asegazeti ya The Daily Nation ekeroto kumurikira nsama ya county siazikasete testara nige murekirete ngaki omugabana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati wananyorere okomachuwa anenekero akoriro keti osakorusia atagete kubeke dambik site asensemeri ya kali amo nagetembe kulingana muri kwaseti na muri kedebuna mugafana niko bono abantu bakarako mochi a section of leaders na aba activists ko sabegereribe abagereribo bwana bo mwanya abantu bakarako mobona public participation ninja koletwe ye goteba buna ngake dambik site yidakere korosu kwa sensemeri ya kali amo nagetembe kulingana barabo igwateruna asenseme ya Nyambera asobo chawo bwabekirwange myaka 25 mbali against mugavana ko kwa recreation center kolende merobelte ya bekirubia na mugavana tarasokerere ate abuna kra ko recreation back asenseme ya Nyambera ngayobo chawo bugoje ekerbono bago sereri uchikwenda sekambero na komoswero mugavana as okorusi dumping site oso kwere dumping site ange ne skuru ya kali amo nensemeye ya gatembe ayuni ganyara sebeji ya 13 gaseti ne ya the standard ya sebeji yo beji ya 19 sebeji yo nemergede na baraina ne kurwa sensema ya western akibono bamo mochiri mokonyi bo murai bwense katika shawa anakarwa da ni gaja gro swana na nemiremo yo mugabana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja sababori murai bwense bwe swana ni na gukora usekwa na engane yo ekarwa kanebuna murai osoma konyi bo murai bwense katika shawa ni akar kwegerega sakwete karba mote
runa amanye bunere tari ari umurai bwegesa bwete gore ni garo umurai bwense ya Kenya ngiba ni gara sebeji ya emeronge ya 19 Bia mana ka tuwaro chabarai beso geti kabisa bako motebi umukonyi bumurai bwense amanye eratali umurai bwense kuru asegesa kwekemo kole ndigaro umurai bwense ase abakenya bonse bari bamwakerete ekura karonko irukyo mwancho muligere wikase peji 19 tuligererie aliare asa Manganachi County na alinga korwase county ya Kisii basi ya Modern Coast ritukoligoro yasweta suruche wa Masosa ase junction ya Makutano ase town ya Kisii chinga kibono montoyo masire tiobugima na abange kumunyokiwa ase nyagitari anene ya Kisii teaching and referral ase bagendete konyora obo wenya chinga kibona abo banyanyimbo banyatwa baba korwa boseme gucha sabantereba koba maiso chinga ki bale ase bara ayunaro arase kurase county ya Kisii begase county ya Nyandarua aba obisaba abanyanyimbo mbamo begete byara mukagiro yomo ojokonia okonia enyasole gusikana base nigo banyorete chikilo 13 chenyasole nechintetere ange chikilo 13 chechintetere chenyasole nabayigo chiroli 115 na ibere chire chikilogram chimibere na 50 chinga kibono ali asegeta seni kyabanyanyimbo ya Kolu Police Station bayigo ase county ya Nairobi mukagero yo mobu bosalia nigo aite twena kora nigara se twena goitwa n'abanyanyimbo asensemo ya Makadara litukolia Jumaine botuko mega yogo kagurwa koba omukuru yogo kagurwa koba ekibao kigo chanda abamenyi be county ya Nairobi chinga kibane pisto eros yo kweroselia yatogete kurwa ase omukagero oyo ayo naro ali kurwa ase county kolende county chinyinge mangana na arabu na bakonyole gazeti ya The Daily Nation egerwe somera senchira yo bwikirano mwanju muri na mangara ase magaseti yeritkorera kunde korenyorere ekobi yao nabo wesomera ase obugare kando yecho mukaya tano alime yumuroberio Ensakia bona mambia nande osise niwe na ekarabu getkabsera tani gazagete na pasta stunu muereza ando beri nendo na ande takoba nendo karada ganje tekuri getaseni kyandi Steve ne kyo gwansu bo musito ko da sema ya magaseti kyando yena mangare kodende ayona airobota seditko rero to enda se studio karato koirano na nento ko direction nganga itokorore goche Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigeria bu television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncho ryabwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elyo wikere abarigeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Potters Haven ejene sukuru egosomya kuru ebirazi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bwato migirio jibirenko bigoro wetane gisemi cyabutambe nkwegeria bare okubugi gita na buigo kubugi piano nigo bwata borokia bwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well.
ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosoreria chindagira chingia na boigo chikari chogo korobo sombi nkubwatia bare amegirionsi yumurubirio CBC iru mwano ase skuru ya Potter's Haven ayande utigira abarimu barororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobarikire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi ase namba enoti 52 isateyemo isanonemo 2 isanonemo 2 isanonemo 3 gose enoti 52 ibereyemo kianda isano isanonemo 3 isanonemo 2 isato isano. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika amaryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochigo kurigire chioka nduto koereza bunurwarete wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gyo tugete na gintu gete ngokorekana kiri ekarutu anyorre tu akurire to konyoro murwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti 52 ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Boigo nabuku batarira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene tuwati murubiri ubugu tambuko mwaka bunenginchere tokumia omabogani usindizi vila uyu gutoka Embassy County ya Kisii ni gukwariganirie umuyigomo nene kigima vugu tambuko mwaka chitariki ya 30 neyemo goikache ababugia chingero Wales Wanyika na baragokia bageni goikache yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Boigo abasekia ba mukisi na Mitch nova kali nyumba DJ Nomis na DJ Young Rich na vuba karaseke nanda turi wakanira besende yonsi infutu tambo kumwaka vuna chipa zenga na vugu bukri bagali yao genkyo asugu wa Kisimi ase namba enoti 52 kianda isano nemo isato isano na isato isano na ibiri maragatato isano nemo Cindy's Villa nigego tokichiro ya Embassy ase bara ya Kisii Oyugis Cindy's Villa home of entertainment. Kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yibinto byugo tumikistima nigo ya enekigo buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechize mochita naine.
na bugu tutarira ime yomu chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gichigari Gusii to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo Nyamira kabire enoti sano nemo Gusii enoti sano na inye enoti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega ye nyanki, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogo toka imeyo mochobo songo asamange gose kubeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na enoti ibere isano nemo isano na eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka ime yomuchukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church ime yomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miase namba enoti sano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enoti sano Gose enoti sano na ibere eyemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enoti isano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii. Bimano mwanju muri Ndizi yagaranda tubati asemambi yabone karori tukuri Alhamisi irigi yakapsita ikine 29 to mudino yikomena kabero mwaka bwegirubere nemero nkebere nebere to wakirambe mona kana tukubati muri Ensakia abona mambia mugeni tunanyoru ake karaje sijisa jiri cyaye kidega jiri aranyore nakyo turakwanera kebere otote birinjira ari goja anonyore gikora gense ya mone nusu na butambi tu kwanira lichiko sense yaito ya Kenya mwakiri tonere kawika George Mo endo jukwanda lichikase tuko lialero kana tutaraika sense mega tokanya tabagani beito bachiko ikase chinse ichabo bire byabo analengarenga samagaseti tukurere twardense ya western nkurire kale bono ikare gote abuna ya tigirusiko leaders to ba kwana abandi batere ngo mochiboka liga digashagwa anekaraga goswana na no mugabana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja ina ndo Roberto Raira na Roberto Samagaseti ya yonsi
bunanga kya debiro demand chinyi ngo diarka ne gujare go koleta PPI nande ngimero beliende ntwarane binde biare ngase ekaseti cheito ibera sema mbiabone nabo igorende engana ya Gachagua Rigathi Gachagua komachigwa nensemo y'ababunge baliba gotebanga nigo akoba bunulio komachikwegerera egesakwa kemo kerobono bamubulire amanye bunere no mo deputy president gose omo deputy president yes bwense ya Kenya natali egesaku kemo bono ndo chenga tigatu chakere nsemo y'abarai kurwa western aba gotebanga bibirwe magega gose batigiru magega appointments asamangana yogochorwa amabagaya ya serikali kurinde tumi ndochenga kidogo abutindi wanjira na barabo asenge nchontoroje mo speak up the National Assembly ga Kimoses Wetangula no akorwa sensemo ya Western the prime cabinet minister Musalia Mudavadi no akorwa se rogongoro Western ende timanye tinga nkina ende batagete mono asenge ncho orochi mutakekere gento igo muri go balance amangana regional balancing ono timanye tinga bisa kubine bero inkibira atebe onye koro Western wachakire gotebanga bara abagiro bijabuna neganiri lakini korangana nje mbuyabare korangana nje ikara nigo nabarungwegerera bare abaroje na mabagabo taraisaniga korangana nje kerongorgereri ebate buna 30% bari na 30% banyeire keramba agreement yarenge no murayiwe nsero gwira mnutu namokoreta mo deliver gango ban 30% igomba gende kurwa na 30% yabo para use igomba irengigete bona karbaire mo ka prime secretary korangana bara buteraika iyo kare yang 10% igomba tagete 20% yabo ikirane igomba roje keramba goje gukwana bosa meterende neri naki aba bahane gukwana bari todega kino nintoba bosi twakwanire ntumete ntoire sekere majogubuna mo cabinet secretary education ne toire ne toire lakini ntu gwekure mugusio ndega koboli na ntura mo wono rende ngaktora mochi wantu kure sense westa okay okoranga kerengo kerikia bonkera ikera na kolengana ne ira Dr. Ruto abarire all right wona chakira nande ekartukurire na tukwane na ndigwa iwete na bara igositu sembe kurorongoro gusiba jira baro murai bwensi baji delegation lakini western bachira ngikabere murai bwenso jira esome to murai bwensa abo murai bwense tanya goche gusi tana goche gusi lakini ujira western yange kabere ngeko gera ego giro mondongo erwanirare korangane birengere byane njembi yabale yaberwanire buna bande mbari gokwana ndwara no na sense media krivi bakari kuogana yaya ba ina no mwato ta Amazon King marato igeraneri buna agreement ya ndo mondo ogosaba ngwegwari yogosaba nigeko kabisa ambia mono igobono abara ikoro asoro Western baraikiraniwa korangana barabo baraikiraniwa eireli bariretu ya 30% asinjo they delivered 70% of the votes which just says serikali ya Kenya kwanza ngana ya umraibu kama kia ODM rende Raila Odinga nero tebirenga bono come next year abuto bwa matukarenga from now around date 29 toreka senze mu ya Raila ndor kura mangana Western because and Western leaders Western leaders na bakara ko moji mokonyi bo muraibu ensirika gasho bako mataina bono tori muraibu gesaku bono murai bwense ya Kenya entoroje na karoriga tiare ko moji sakaja igorona kisakaja de ko remero muria ya se county ya ndo bono besoge timu anyonyi mo bunge ori Westerns kakora babunge bande batebeti keshegona irangora abo John Waluke na babunge bande kurwali bagotebanga amaisao bono wikarigirikire egesaku asense ya Kenya tegulirisa kwekemo na ende tigo mu governor aiguribaga arundi county bunawa is the county boss na ero rochi bunana ki abamenyi bagwetira makongo na rali bagwetira igotigara ni county bunaroche to the benefit y'umwaki kura sweep away the cartels bantu balitwarama abakuri musharo moke kolinde babwate millions of properties batali kunyara kueleza ngaibaru setie nchendo chenga
governor Nairobi Mbuyali wacha fanye mambo yake buno mu governor ito Kisii nera ari bija kigima akore mirimo yae buna bwenerete bone ndego ina gati yeta about ya Western nesemo ya Nyanza Western ni yebwate Kakamega Vihiga Bungoma na Busia ponsi ni go barabaruya lakini no bari sub tribe ya barabaruya lakini karo ja sensema ya Nyanza ni go turaba Gusimbaro abagerembaro abakulimbaro abasubambaro boro ya machikobana Ntoliamo ni bingre byane kyagera bali ba ukwana buna Western leaders lakini bono Nyanza leaders ukwana asobwa amasengencho etore ngoro muraibwa Nyanza kare kujia bangete Raila Amolo Odinga kwa buna kiongozi kya Nyanza mu Gusingo Gusii ono toma ko begweri diwaro na Ezekiel Majogo Nyanza ya baruboyo lakini bono Western yero nigegoja yoka buna ba Western ebali Vihiga bune gesabuke baru abono no tabauti goja yaba no na sense meri ya Rift Valley eba ko baru asawomo toko enda sensemo ya centro na baroba no ebari tarakaniti baro lakini bagoro lakini ko tuja Nyanza bona Majugoba tole tofauti yake research yo korane yebirengo bigoro and that's very true asante yule moja koro diaspora goteba following yo besha enere koro Nyangosa goteba live and clear mbabwate tabana ba minto kwani Henry Match koro chinse mechi cha Nyangosa bono tukwande no murai bo mubasimiuro moja wa ni Kenya Raila Amolo Odinga na ero tebire na tarigo tika siasa igori kururito kuri warateana bali bako moteina tika siasa ya na bakateana agateabu ne echi ya atiriko gerana bantu banya ko moteina bono karu siasa ando rekane buna ni gobono already demand chinyi go sakara teana umwa ko jiru ne meronge ne isoto kitoba soalia mangana judicially mangana ya electoral commissioners baba independent ande badgirerina na kibao kore merobeli yabo buyega siti ate sister ni injabo ata mangana ayu kare teana Raila bona ko teabu na demand sinjira tagete umwaka umuyichi korekane ekararo chibuno umwaka yugo bochori wedariki kianda motinyo tana tutombo korekane tibuya korengana nere mbwabete mbwatwarete ubukorkanugete korengana nere ubwataraisanika goikabon wego marayo yo Raila Odinga twaroriga kumachia marayo wense Dr. William Ruto abuna nigakale gutumika umurangu magega go introduce amangana constitutional amendments iyo etalibona ando tabirenga ko office ya serikali buna the official opposition telige konemo na senginjo na atware office yo cabinet yo prime minister na inde igona manyete it's nothing to him kolengana buna agoteba no mbago cyo gwancha ko ba bribed wikabakore gasi abunere ebona embe mono mwanyu buri ayo nararengase kigasetito airo bolitasirito ko rero bantu gote buno magani itekira studio Fikio Nderi erdo ju kwanda mangana mang Fikio Nderi nari gitekero kyo bo gumenle base county ya Kisii ko ndeta Kenya na joto teina akerata Kenya tani ka dikito bokore bwa na bwate meroberi ya are gukora asinsito ya Kenya sero ngorwa Gusii litukure gorna renga sense meri ya hero Kisumu kare wifi go sema ngana internet ari kwegorwa sense meri mu wasiri edidio waro na chiko tutaina ngikire taka gendoro na gusinga kire atode meroberi nda sida ikachinge turatware ekrosara nira konya kwiroberi wakiri na goso studio igo fikinera ni gagosoka wakiri aicha na sare ndi tukwandeli chiko ase enseito ya Kenya gotosuka turenda sense mirende studio Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mchungaji Murwabe Peter pamoja na kanisa la Embassy Chapel mjini Kisii wanawaalika katika ibada na tamasha la shukrani katika uwanja wa Kisii Primary tarehe 31 Disemba mwaka huu. Tamasha hili litaanza saa 2 kamili asubuhi na baadaye kutakuwa na kesha ya kukaribisha mwaka mpya. Mungu akaniambia ukienda kwenye uwanja ambia watu wangu nimewapatia one more year for productivity. Kutatokea muujiza. Utabarikiwa na nyimbo kutoka kwa waimbaji mashuhuri wa muziki wa injili kama vile Solomon Mkubwa. Wanadamu hawatakusaidia na kitu.
Yes! Hey! Dr. Mbuvi, nguvu za giza zimeshindwa. Douglas Otiso, Sara Magesa, Yesu kawaambia wanafunzi wake, Pensila Mora, Mary Kerubo, Samin Tabo, Sami Baraka, Boni Amsala, Isaac Nyaboki, Jocelyn Nyasarura, Embassy Praise Team na waimbaji wengine zaidi. Hii itakuwa ni nafasi ya kipekee ya kutoa shukrani na hata kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Njoo na ujumuike nasi tunapopokea na kumshukuru Bwana kwa hali zote. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora botyo